Rétrospective des épousailles divins. Quand tu parles, ta voix est charmante. Quand tu chantes, le timbre de ta voix toute féminine est d'une beauté exquise. Et la ligne mélodique évoque l'amour divin. Quand mon cœur t'a désiré, à peine avais-je regardé ton âme d'enfant, que quelque chose se brisa en ma poitrine. J'eus la sensation physique très vive de m'effondrer de l'intérieur. En effet, une flamme éternelle venait de s'allumer pour briller sur tous les siècles à venir. La brûlure me transperça d'une douce percée, car jamais mon cœur n'avait ressenti pareil sentiment pour une femme créée. Dans l'instant, mon cœur devint tout gai, comme celui d'un jeune adolescent qui tombe pour la première fois amoureux, sans savoir nommer ce qu'il ressent. J'ignorais en effet ce qu'est l'amour, et ce seul ressenti me fit à l'instant voir que ma vie avait été jusqu'ici vide. Je n'essayais même pas de me ressaisir, car je n'avais pas le contrôle de ce qui était en train de se passer en moi. Je ne pouvais résister contre cette force divinement supérieure. C'était comme un esprit supérieur qui colonise tout mon être. Et je sentais que toute résistance serait inutile, car une force intérieure me convainquait de défaite. Aussi, mon âme s'avoua vaincue par cette céleste réalité. Depuis lors, cette crise me paraît durer pour toujours, aussi je ne repris plus contact avec la réalité. Je demeure dans ce havre. Soudain j'eus le visage tout joyeux. C'était bien la première fois qu'il m'arrive une chose pareille. Qu'est-ce qui se passe? Que m'arrive-t-il? C'est quoi cet agréable, mais étrange sentiment que je ressens soudainement pour elle? Me demandai-je éperdu. Ce fut une émotion dont je me suis toujours pas remis jusqu'à ce jour, et dont je pense être éternelle. Car je ne m'en remets pas. Je ne veux pas m'en remettre. Je veux pour toujours y demeurer, ivre et noyé. C'est un ressenti dans lequel le monde extérieur disparaît à chaque fois qu'on y replonge, et disparaît à jamais quand on y demeure. En effet, ce même jour, je vis toute la vanité de ma vie d'avant, de vivre cette divine rencontre avec toi. Oui, tu es ma divine rencontre. C'est pourquoi l'inanité absolue de mon existence d'avant m'apparut ce jour avec une évidence totale et une brutalité inouïe. Je compris en un instant que tu étais bien cette perle que j'avais tant recherchée, mais au mauvais endroit de ma vie. Cette inaccessible étoile, devenue accessible que je devais atteindre. Aussi je fus estomaqué, liquidé, KO, debout, étonné et époustouflé muet, sans voix, ruminant des paroles sans mots. Comme si je m'étais effacé comme une mer sans eau. Ma vie ne risquait plus de rester la même, aussi vrai que dès ce moment, je désirais l'unir à la tienne. Ce fut quelque chose gigantesque, d'immense et de magnifique au-dessus de moi, d'une grandeur à couper le souffle. C'est comme quand on admire un paysage grandiose, au sommet d'une montagne. Debout sur les cimes de la Mana, tourné vers l'Hermont. Quand le regard embrasse l'horizon, et qu'on découvre la plénitude du monde à venir, encore inhabité. L'immensité d'amour me dit « je t'aime ». Et son amour me submerge, et rempli d'émotions saturées la totalité de ma perception. La force de l'amour divin me souleva et m'emporta jusqu'aux rives d'eau de la vie. L'immensité d'amour dit « je te pardonne ». Et tout mon être trembla, craqua, et se désagrégea. Je tombais en pièces devant cette force d'émotions amoureuses jamais éprouvée, jamais vécue, jamais ressentie avant pour aucune autre. Je me vidais de ma substance. Il ne resta plus rien en moi du jeune homme tombeur. Et jusqu'à ce jour, la sensation d'être devenu amoureux ne s'est pas estompée. Car mon cœur a été profondément ému, ma personnalité a été profondément changée, ainsi que ma perception du monde et des autres femmes. Ce jour-là fut comme une nouvelle naissance amoureuse. Je naissais à l'amour. Et aujourd'hui, tu sais quoi mon grand amour? J'ai l'absolue certitude que Dieu est présent, et veille lui-même en sentinelle sur notre merveilleux et divin amour dont il est l'auteur et le géniteur. Il est là tout près de nous, il nous accompagne à chaque instant. Je ne peux pas expliquer rationnellement qui appartient à la raison cet amour, tellement il est trop divin. Je découvrais avec surprise et délectation cet amour que je ne connaissais pas. Et aujourd'hui, il m'est devenu nécessaire et vital comme la prière. C'est-à-dire, puisque Dieu est là, présent ici, et maintenant, il est donc bien naturel de lui parler. Et puisqu'il est si bon et si aimant, il faut s'en réjouir et le louer. Cet amour a donné un sens radical à ma vie, et oriente mes actions quotidiennes. Quiconque veut se rendre méprisable, et digne de ma haine, qu'il essaie de me séparer d'elle, ou de s'opposer à notre amour. Avant, j'étais attaché à des plaisirs égoïstes et destructeurs. Mais depuis que je l'aime, je fais un seul et même esprit avec elle, l'époux du Seigneur. Je t'aime d'un amour éternel, mon amour.